Tin, hiche masanga chun, tunia video coverage hi bolpeh u Pu Lenlen ahin, chule akithopi aloi gol ho ahin, amaho chunga jong kipa thu, area minin kipa thu ahin kiphongin ahi. Tunia kin thempu Pu Upa Kamkhao Kipgen aphat mun lo dingin kahin kou tan ahi. Mihemte lhasam jongle aven Pathen lhasam phapon, hijeh chun itaonau Pathen phattheiboh a, tarik 4 a kimuto uva Pathen koma itaonau Pathen asan a, tuni tarik 17 phat nikhat lam ho imusah nau chunga Pathen thangvahna kahin pen. Tengle tuni a area toh gonna ho kin hung jem hoi a, pate pute tahsa lam dol a ilamkai ho ahin, hou lama toh khompi ho ahin, chutengle tuni a nam sunga nam lamkai ho ahin, tengle inspector te ho ahin, naote cheng nahiuvin nabonchauvin Pakai jal in salam athah in kahin peuve. Pathen thu jong chomcha gasei ding jong kagel um jeh chun, phat hi akino ho dingin phamo lheh jongle, phat hi phontho kei le kei kakisan. Mi loi khat hi tu geija hi lungthim kilham lou jong aumin. Ajeh chu Kukite hi itile tatlouva gal kinei ham ti ahi, lunggel ama le ama kisuneo jong um ding ham ti hi tunin athah in kageldoh in. Ajeh chu u le naote ho, igal neipau hi eiho chonset jeh ahipoi ti hi isei ngam nau hi ipi ham tile, eiho hin koima idou khapouvin, koi nei vetlel jeh in jong gal ikon khapouve. Ijeh in eiho hinkho a dinga hetthei dingin jong, Naga gal a jong gal inei u hi, eiho in igasat jeh uva, amaho in sat u ahipon, amaho jong eisat u ahi. Ipi jeh inem tile, Pathen in eipeh u gampha, itouna ho hi avetlel jeh uva chu einusat u ahi ti chu tuni than geldoh u hitin. Tengle kum 30 ahung lhin le, Meitei ten gal a eihin bol kit u hi chonset ham tin gelkha u hitin, eiho ichonse pouve. Ajeh chu Meitei te gam duchatna in ihaosa upa ilamkai hon jong kamcheng khat in jong mipite eitilse pouve. Ahin Meitei ten Pathen in einopeh u gam ho vetlelna jeh chun Forest Reserve in einohopsah uvin, hijong chu ahin sit tauvin, a in netalom atile akilhoh poi ti hi ahin thohbu tauvin ahile, tua hi inop da kibang uva, hitobanga chu melma nei hi eihon ibolkhel jeh uva inei ahipon, Pathen in eipeh u gam leiset ichennau vetlel jeh a chu melma hi inei joh ahi jeh chun, hiche thudih lamdih a idin uva ahile, hiche melma ho hi Pathen in asuhmol pou ding ahi ti hi kinepnau chu hijeh ahi. Hijeh chun pu le pa te in British gal kum 3 jet ana dou lai ho tha in geldoh u hitin, hiche hi India in jong ana dou jou lou, chuteng le Meitei ten jong tun kiphatsei jongleu ana dou jou lou chu Kuki ten ana dou ahi. Hijeh chun British ten jong agam ho hi alapeh jou lou phat uva, ache ding kon uva hi Kuki ho, pute ho koma chu ipi nadei uvem tin amaho apeh tah a anei lou ponsan, chuteng le thina athum ahi. Hichun avetsah chu tulai a i oimo lheh jeng uvin, hichea chun country ham, ahilou state ham, ipi ham chu nathum jeng leu ti hi mi tamtah, khangdong tamtah in i oimo nau chu ahi. Ahinla i oimo umlouna khat chu, hiche khanglai a pute pate ho hin agam leiset na hi tou ahi jeh uva chu, gam nei a um jeh uva chu, gam hi ana thum lou ahi ti tunin athah i geldoh diu kahin tem u ahi. Hijeh chun gam nei sa ahi jeh uva chu, hiche gam anei nauva kona chu mi gil le ja ahi theina diuva hi ponsan, hiche haosa pon chu ahin thum ahi ti hi heu hitin, chuteng le thina jong chu tui chilai a manchah chu tampi um jongle, amahon gamlenna ding henlang, galkapna ding hijongle, British khang laiya tehse hon asei kathanopna tah khat chu, tulai eiho AK henlang ipi pi hijongle tamtah idei u hi, ipu ipa teuvin thina nga gal mu kap hi British ten kidang asah tah khat u chu ipi ham tile, meichang hi akithuna ahile, thingphung chu ikap le asepai lou le chun asunga cheng ahi. Ahin pu le pa te ho chun thihnang sunga hi achehol chan tah ang tampi athun uva, mi thing panga kisel jong chu ahilanga hi akap uva le, hiche achehol tabang meichang athun u chun thingphung chu ase teng le anung lang jong ajep ma ahile, British te chun Kuki ho meithal hi malanga kikappi a jong inung la akha thei atiu hi. Hitabanga chu amahon thupi tah ana gel jeh uva chu hiche thil ni chu ana thum hi. Tua khangthah ten i oimo nau hi ikhel diu ham kati hi ahi. Hijeh chun tua training ibol jong ijachatpi diu ahipoi. Ajeh chu chonset ahipoi. Imelmateuvin inei igou ho avet lel uva, lahpeh a, lahpeh seh ahilouva, eiho nam jouse jong tha chimit dinga ijat vei kihanlah hitauvem. Hiche a hi eiho jong imu theilou, tou theilouva, pa tamtah in jong aji acha vah ding, neh le chah ding, sum le pai hol ding, gel thei talouva training ahung bol hi pachat um kasah ahi. Hijeh chun tunia ithum nau bang ngeija training nabol nau sunga jong pachat aum e. John Oipu apauvin aseinan, training vang chu hapta ni aga kichai chu itile, kisunlel chu aum e, ahin ken kasunlel poi. Ajeh chu Pathen in gal lungchang eipeh sa khat chu aum e. Chubana chu eihon ibol theilou, mihem khutsen thal kap dan ikihil uva, chuteng le eihon ihet theilou ilamkai khat le ni umdan ding ihet peh u le, hiche mi lungneo dingin phachom ponte, mi lunglen dingin ni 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 thum kihilna hijongle, hiche phachom tei ding ham ti kakinepna ahi e. Hiche kinepna molso cheh thei ding chun tuni khangthah te ho, pa te ho kahin temna ahiuve. Bible chang khat jong kahin sim nom e, Pathen thu ana ngai u hite. Potdoh bu, bung 23 chang 20 a kon chu hin sim suh inge kati. Nachena ding mun kagonpeh, najot teng nahuh dinga vantil khat kalamkaisah ding ahi. Vantil sei chu ngaiphan nit jingin, kei sol ahi, doudal hih in. Doumah bol chu ngaidam ponte. Hiche hi lunggil tah igel diu ahi. Tulai a lhagao va dinga Pathen natoh hung kiphong, idoudal kha uva le Pathen eingaidam lou diu ahi. Hijeh chun eilamkai diuva Pathen in avantil ahin sol a, hiche avantil chu lhagao a hung kiphong ahi. Hichu idoudal lou diu ahi. Athu nangai a kathupeh chengse nabol le namelmate kasatdalpeh ding nahi, kavantil in nalamkai inte, ati. Pathen athu phatthei boh hen lang. Hijeh chun tunia gam le nam a dinga kalsong dinga training hin bol chate ho, hiche hi isumil lou diuvin akhatnan kahin tem ahi. Chuteng le kahin seidoh be nom chu ipi ham tile, ipu ipa teu hi itobang hinkho mang hiuvam ti chu, akhatna ahi, pu le pa te hi koima noiya nukun lou hiuve ahi. Ajeh chu British in ahung sat jenga jong chu, neh le chah athah ding, athah nom lou phat u kiphin u jongle British ten alon ji. Jail a jong akum lou hi, ahivang anoiya kun deh lou hi. Hijeh chun eiho, inam mong mong hi koima noiya jong kun lou te hi. Chuteng le anina chu, gam neite ama kivaihomsate ahiu ahi. Tengle athumna chu ahile, thusim dihtah neite ahiu ahi. Hijeh a Meitei ten tua thusim asem thu, asem thu, kum ahin sut uva hiche kum a hi, Meitei te kalut Kukite chu sanga dong jep hen. Eihon ikhel kit uva le ahin sem be kit uva, asem thu jep kit le, eihon ihin sei kit a thudih isei teng uva le chun, amaho sem thu chu jou jou jeng. Hitabanga hi eiho hi, khang thusim hi, dihtah neite chu ihiuve. Hiche khang dihtah neinau thusim hi, tua hi vannoiyin anei ahi ti chu ihinpi diu ahi. Chuti ahi ahile chun ichena ding mun, Pathen in eigonpehna muna hi hinkho chu iti man ding ham ti hi ikisah lel diu chu thil khoh pen in kagel in ahi. Hijeh chun Labu 91 chang 11 chun, ajeh chu Pakaiyin avantilte nang din til intin, nakiheina lam lama nangah jing ding ahi nai, ati ahi. Pathen thu a hinga, Pathen a kingaite chu, hitabanga chu avantilte angahsah a, avantilte atil kit nalaiya, eiho ikiheina lam lam u chu eivetsuipiu, eingahtupiu ahi, ati ahi. Hebrai bung 13 chang 6 jong hitin asei kit. Pakai chu eipanpi ahi, koima kicha ponge, mihem in keima i eilo ding ham? Akisonna chu ipi ham tile Pathen a kison ahi. Hijeh chun Pathen a kisonte chu mihem in i eilo ding ham ti ahi. Hijeh chun tua i training bol jou lamkai hon seina, hiche kisonpi diu pen chu ahipon. Hiche manchah dinga ikichuh ahin, ison pen diu chu Pathen chu hijeh ahi. Pathen a ikison uva ahile, mihem jong kichat ding ahipon. Ajeh chu mihem alo lo lo thei Pathen inei diu ahi. Psalm number 46 chang 1 jong chun hitin asei kit in, Pakai chu eiho dia kiselna le thahatna ahin, genthei hesoh pettah a eipanpi ahi, ati kit ahi. Hijeh chun eiho a dinga ikisonnau Pakai ahin, ikiselna diu jong ama hung ahin, ithahatna diu jong ama ahin, genthei hesoh ithohnauva kona jong chu eipanpi diu chu Pathen inei u ahi. Pathen thangvah in amen. Proverb bung 21 chang 31 chun hitin asei kit in, gal kisat nikho a manchah dia sakol gonsa kikoi ahin, ahinla galjona thu chu Pakai a kon bou ahije ati ahi. Israel mite jong chun sakol tampi, manchah tampi anei tengle ahung kisong jah jiuvin ahi. Ahivang hiche ho chu galjona ding ahipon. Asakol ho joh chu manchah ding ahin, agaljona ding chu Pakai a kon bou ahi ti hi tunia nang le kei isuhmil lou dingin kahin temin ahi. Ajeh chu kakipapina tah khat chu, jan hi velin melmaten eikap uvin, chaten alethuh uvin, manchah alauvin, Pathen athangvah chu kakipah tah in chu. Hallelujah asap u chu na. Hiche keiho thahatna ahipoi, Pathen in eipeh u ahi tia Pathen athangvah u chu kipah aum a. Hijeh a hi u le naote, igalsatna dinga jong hi Pathen a kison ngai ahin, Pathen in itobanga chu eipui ding ham ti hi gelkhoh te chu iti jongle Pathen in asumil pou ngaipoi. Hijeh chun Joshua bung 1 chang 9 jong pangdet in, nalunggamna dinga kaseipeh chu geldoh jingin, kichat dan, lungthoi dan, Pakai na Pathen kin nachena chana kalhonpi nai ati. U le naote, Pathen a kisong u hite. Kichatna jong neipou hite. Lungthoina jong neipou hite. Igeldoh diu pentah chu Pakai Pathen chu ichena chan uva hi eilhonpi diu aum nai ti hi chate naote ho Pathen thua kona ikitemnau achaina hisah utin, jouva ipauvin ahin sei banga pu le pa ten jechan ding, galgam a ding, sport na ding ati ho hi themcha khat gasei pen. Kahet khat chu ahile, Chah langa ka um lai u hin, Kanglatongpi langa kol ho jong hi selection hung kibol jiuvin, Maram Sport in hung jao jiuvin. Keiho khun jong semi final ka peh u, ka jou ta hi, amaho chu final kai ta. Keihon imacha ka gel lou, ka jo jing sao khat chu, ka chun final a peh diu. Hia chu songtun ho kichat pen bon semi final kipeh la ta hi chu final ipi kho dam ti vai. A kol ho ti, tua hin Motbunga Lalboi kiti pa jong, nan het diu hin. Ama toh, Lungthua Hekhu jong hi kol ti ma chu hung pang. Jana hi vahchavai dan hi. Ajeh chu khat ho chu noise dan dan chu na. Jana hi vah tham dan chu. Ahile ajinga hi umpire ding hi amilong ho akichat jeh uva chu koimacha ngapchat lou chu. Haosa upa ho hi kei koma hung, nahung teitei ding hiche nahung bolpeh lou uva hi mi kakimu jou poi. Ajeh chu tua final peh ding keiho milong ho hi apeh jouse mi toh kina ahi, ahung tiu chu. Kei jong kakison lou chu. Hijongle laiya kanao Jangboi hin Lamkholin kakipui a kache. Ahile ball ahin peh uva le mi noise ho chu goal khu mong mong thei talou chu. Ahile sopipa Motbunga Lalboi chu, ahi, sa chat pe nei pi te te upai um ta hi. Ahile kei jong outside lai hi chu, akhum le khum tan te ta kakimu mo sa jongle, nai cha lai lai chan ka ga pe akhum khel. Hat tan. Achaina chu ipi sei a, Hepa, ichan gei a he u, ichan gei a nei panpi vang hi kakidoi. Ajeh chu ija kagel mo behseh uva jana kanop kaning a kavah u hi. Chuvang hi ahitai ahung ti. Hichu ibola kasei ham tile, tua hi galsat ding nahiuvin, pate nahiuvin, gollhang ho nahiuvin. Galsat dinga, kon dinga thu hung kipeh tengle, je vang phatechan chan. Ajeh chu ijel te phat lai jong, ipu ipa te phat lai a jong, gal kon ding hi je chan lou le, gal le le. Gal masanga kijum sunu. Amavang apehna, kho jong kisap lou, imacha helouva gal umpa chu thil chom ahi. Ajeh jing tengle gal kon diu ahi tile, je nachan ngai. Hijeh a gollhang hon jong, chingthei tah in khu namat ngai. Ajeh chu, tehse hon asei hi ahet asei. Natahsan lou ahile, Saipi Sing ho, Sai Control ho, Sai Mangcha ho khu. Sai Control patah in asei. Sai hi Pathen tabang ahi. Iji toh ilup ma, ikisutheng lou a um le akitham thei hi. Saipi ho na. Anom hih be ve ti chu. Ikisil them toh kahse chu, eikitham khahsah. Hijeh chun thilsem khat in bonna, je chang lou ho chu. Hetna nei ahile. Hiche gal konna diuva, gal jona ding chu, je chan lou, hung ngai ji hi chu. Hijeh chun hiche ho jong chu, nagel them teitei diu. Pathen thu banga hinkho iman uva, tehse hon asei je hi chan ding ahi, thu jong mo asei lou ding ahi, tia eihil pau jong. Hiche ho jouse chu iman them uva ahile, Pathen chu eiho a hung kikum intin, imalam uva hung lamkai intin, avantil te eilamkai sah uvintin, ikichat ilungdonna uva kona thahatna chu imu diu ahi ti hi, tunia ikitina hi sah u hitin, taopehna khat inei diu jeh in lamkaipu lungset tah in chate ho ga dinsah chun kipa um inte. Defense langa hon, nangho nopna tah a kitepna naneisah bang uvin, tuni tarik 17 ni hin, Kangpokpi Area Defense Committee, hiche J. Songtun muna, date 4 a kona 70 chan gei kichuhna training ape Kuki volunteer ho jouse hi Kuki gam le nam huh dinga Pakai lhacha Upa K. Kipgen in Pa Pathen chule Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina nangho hi lhandohna kahin nei ahitai. Pathen phattheina boh tauhen. Taona hin nei inge kati. Lungsetna le jana a dim ka Pathen, nachate nalungset in nangailun, galgam a hesoh genthei thu um jongle, genthei hesoh ho panhu ding le kagam u le kanam u hupina um thei dinga neipeh sao gam beh hi kakihuhdoh theina diuva, hiche gamkul neocha sunga lamkai cheng mopohna napeh chate naote ho a kona thil hung kigong ho, atohson ding kahaosa upa ho, kanam lamkai ho khohsahna jeh a, tarik 4 a kona nakoma kataonau kathumnau nangin neisanpeh uva, akah a chol le nan jeh le boina jat chom chom jeh a hahsamna nei um kha jongle, thina lhanmol jotna le doctor mun jotna ho jong umlouva, tuni jona pha ho jong neipeh nau chunga avel vel nang kathangvah uve. Kanam u hi adampoi ti hi keihon jong kamuchen tauvin, kanam u hi Pakai, ipi iti ding kahi tam, lungdonga hinkho mang kahi tauve ti jong keiho kanom tauvin. Hijongle Christa nang kanei u kageldoh teng ule kalhau amongin namin kathangvah u ahi. Hiche melma hung kipat dan ho hi nangin nahetsoh kei in. Pakai nangin neipeh sao gam hoi gam pha, hitobang loupi tah nangin neitoupi, neitouphasah nau hi, phat khat khat le namdang ten vetbelna jeh a gal eibol ho hi, Pakai nangin nahen. Keihon kabol theilou kalval kachung thu neitanpeh jing in kalung umum in namin kathangvah u ahi. Achesa hinkho a jong Pakai keiho, hoi khat in himna thal jing in tha le jung, lungthim them jeh a na kagal jong hi ana douvin kisei jong ahipoi Pakai. Nangma a kona hitobang melmate kijumsona hi umjo ahi ti hi kaheuvin, avel in namin kathangvah u ahi. Tun jong kachenkhompiu, ji le cha a jong kakinei, kakilahto, ngailu tah a jong kahinkhompiu Meiteite, Pakai neipeh u gamsung buchatna jeh in lungthim phalou tamtah ahin khem kit tai. Pakai hijeh hin einu sulunggim un, einu than un, einu man un, athu i jong kana hepoi. Tun vang Pakai nangin lampi pha neihin gonpeh tauvin, alam dihlouva Pakai, kaji kachau kichepna ding neigo ahitah jeh u hin, nangman lampi pha neihin gonpeh tauvin ahile, kamelmateu tuni gei hin neikidin tepisah thei tauvin namin kathangvah u ahi. Amen. Tuni jong hiche gamkol neocha sunga chate naote hi a-ong lai khat beh kabol thei sun uva kabol uva, kabol theilou kalval a Christa nangma nakikum theina dingin, hiche kichuhna ho jong hi kahin chai thei tauvin namin kathangvah uve. Kakichuhnau hi kakisonpi diu ahipon, kakisonnau Christa nang nahi jeh in namin kathangvah e. Tumasanga gal eijosah jiu jong nang nahi jeh in namin kathangvah e. Hem le thal hijat masanga jong eijumso lou ka Pathen nang nahi jeh in namin kathangvah e. Nanga kisong kahi jeh uvin Pakai tun jong kamaban uva hi, nangma kakisonpi uva ahile gal jong neijosah diu ahi ti jong kahe, namin kathangvah u ahi. Pa, tunia hilai muna training hin bol ho hi, jinei chanei, aji acha vah ding jong gelkhoh thei talouva, nam le gam ngailutna jal a hung kichu jong aum tai Pakai. Khangdong tamtah jong Pakai lekha sim ding ban jong kisim theilou, a service bol ding jong kidon theilouva Pakai, hilai muna hi gal do dinga kichuhna nei kahi tauve. Pathen nangin neihe. Hijeh in tunia ka lamkai hon, gam le nam a dinga pan nasatah la dinga, kitepna o cheng, hansanna nei theina diuva, akitepna ho ahin phondoh bangin, nangma min jal a hi Pakai, neipeh u gamsunga hansan tah a pan la thei dingin, tuni nangma neisuhhatpeh dingin nakhut thenga kahin vopsah ahi. Hepa, tuni a chate, kamadon cheh uva, kabol thei chun kabol uva, nei ngansena mun cheh a hi pan kala uva, gamsung, namsung lungmong a hinkho kaman theina diu ham tia kagel ho, chate naote ho jouse nangma, nami Israel te Pakai phattheina boh jeh a, Pakai mun loupi pi, galhang tamtah Pakai nangin nasat chaisa jeh a, Pakai nathilbol theina ho jal a hi, gamtep gamalu bangin Pakai neipeh u gamsunga hin lungmong a lhamong a nang kathangvah theina diuvin tuna kavaikonna diuvin nangma hetpeh hidingin nakhut a kahin lhang kit ahi. Tunia namaicham hung kilui Pakai tunia, Hepa, hiche gancha a kona hung kilui joh hen lang, sum le pai a kona hung kilui joh hijongle, kagam le kanam u machalna ding le chate naote na gam le nam a dinga vaikon ho a dinga hi damna le kipana lampi sodoh theina hina dingin hiche maicham jouse ho nangma nalungheina sang thei bou nakhut a kahin lhang in ahi. Talhacha lhasam jongle, tunia pat na hiche training bol ho gam le nam a dinga hinkho phat ahitah jeh uvin nangma lhonpi le panpi in hitahen katia nakhut thenga kahin lhang a. Tunia kaphat ho ka program ho jouse jong naneipeh na ho namin hin thangvah a, khumkhana le taona kahin neina ho hi lhasam jongle eingailu hing jing ka Pakai Nazareth Jesu min in eisanpeh tan. Amen. Hallelujah. Amen. Pathen thangvah in tahen. Amen.